Cette lecture se fera à l'unisson dans la version Louis II. Psaume 25. Je lis pour vous. Disons, on le fait à l'unisson. Éternel, j'élève à toi mon âme, mon Dieu, en toi je me confie. Que je ne sois pas couvert de honte, que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Tous ceux qui espèrent en toi ne seront point confondus. Ceux-là seront confondus qui sont infidèles sans cause. Éternel, fais-moi connaître tes voies, enseigne-moi tes sentiers. Conduis-moi dans ta vérité et instruis-moi, car tu es le Dieu de mon salut, tu es toujours mon espérance. Éternel, souviens-toi de ta miséricorde et de ta bonté, car elles sont éternelles. Ne te souviens pas des fautes de ma jeunesse, ni de mes transgressions. Souviens-toi de moi selon ta miséricorde, à cause de ta bonté, ô Éternel. L'Éternel est bon et droit. C'est pourquoi il montre aux pécheurs la voie. Il conduit les humbles dans la justice. Il enseigne aux humbles sa voie. Tous les sentiers de l'Éternel sont miséricorde et fidélité pour ceux qui gardent son alliance et ses commandements. C'est à cause de ton nom, ô Éternel, que tu pardonneras mon iniquité, car elle est grande. Quel est l'homme qui craint l'Éternel? L'Éternel lui montre la voie qu'il doit choisir. Son âme reposera dans le bonheur et sa postérité possédera le pays. L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent et son alliance leur donne instruction. Je tourne constamment les yeux vers l'Éternel, car il fera sortir mes pieds du filet. Regarde-moi et aie pitié de moi, car je suis abandonné et malheureux. Les angoisses de mon cœur augmentent, tire-moi de ma détresse. Vois ma misère et ma peine, et pardonne tous mes péchés. Vois combien mes ennemis sont nombreux, et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi, que je ne sois pas confus quand je cherche en toi, de toi mon refuge. Que l'innocence et la droiture me protègent quand je mets en toi mon espérance. Ô Dieu, libère Israël de toute ses détresses. Amen. Parole du Seigneur. Ce matin, notre adoration est titrée « La fidélité de Dieu envers nous ». Et au verset 10, il est dit « Tous les sentiers de l'Éternel sont miséricorde et fidélité pour ceux qui gardent son alliance et ses commandements. » Donc, bon nombre de fois dans notre vie, nous nous sommes éloignés de cette fidélité-là. Par notre comportement, notre façon d'agir, notre façon de parler, nous nous sommes éloignés de la fidélité de Dieu. Mais je vous invite ce matin à retourner, à faire volte-face, à entrer encore une fois, à vivre dans la fidélité de Dieu. Parce qu'il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. C'est un Dieu auprès de qui, en lui, il n'y a ombre de variation. Ce qu'il dit avec sa bouche, sa main l'accomplit. Donc je vous invite à vivre dans cette fidélité-là. Parce que les hommes nous promettent, mais ils n'accomplissent pas leur volonté, leurs promesses. Mais ce Dieu, si vous marchez avec lui, avec fidélité, et je vous dis, il vous fera son fils, il vous fera un ami, car il vit, il marche avec ceux et celles qui vivent avec fidélité. Prions ce Dieu fidèle. Approchons-nous devant ce Dieu avec un cœur rempli de reconnaissance et de gratitude pour ce qu'il a fait dans notre vie et pour ce qu'il continuera à faire. Prions le Seigneur. Dieu trois fois saint, notre Dieu, notre bon Père céleste, les hommes courent après plusieurs choses dans ce bas monde. Mais nous avons l'intelligence nécessaire pour savoir que tu es le seul auprès de qui nous pouvons trouver la santé, la guérison et le salut. Nous te disons merci, Seigneur, de nous avoir donné cette opportunité de nous présenter devant ta face. De nous présenter en 500 temples, Seigneur,
pour t'exalter, pour te glorifier. Nous te présentons, Seigneur, tout ce qui va se faire ce matin. Nous te présentons les chants, le message de ta sainte parole. Faites, Seigneur, que tout ce qui se fait ce matin, se fasse pour ta gloire. Merci pour ta gloire. Merci pour ta gloire qui rayonne sur chacun de nous. Merci, Seigneur, que tout ce que tu fais, Seigneur, soit pour ta gloire. Nous te disons merci pour les personnes qui vont chanter ce matin, les musiciens, tout, Seigneur. Nous voulons le faire pour ta gloire et pour ta gloire seulement. Merci pour ta fidélité, Seigneur. Merci pour cette fidélité qui manifeste dans notre vie chaque jour, dans notre travail, Seigneur, à la maison, partout où nous passons, Seigneur. Ta fidélité est avec nous. Nous te demandons pardon, Seigneur, parce que nous nous sommes éloignés maintes fois de ta fidélité. Nous nous sommes éloignés, Seigneur, maintes fois de ce que nous devons faire, Seigneur, pour être saints devant toi. Nous voulons être saints, car sans la sanctification, nous ne pouvons pas avoir accès à ton trône. Rends-nous, Seigneur, saints. Rends-nous, éternel Dieu, pur, blanc que la neige, Seigneur. Enlève nos péchés, enlève nos iniquités, Seigneur. Et que l'adoration que nous allons t'offrir, la louange que nous allons t'offrir ce matin, soit pour ta gloire et pour ta gloire seulement. Bénis-nous, Seigneur. Bénis-nous, Seigneur. Nous ne voulons pas sortir de la même façon que nous sommes rentrés ce matin. Nous voulons sortir avec un cœur renouveau, avec un esprit renouveau, rempli, éternel Dieu, de ta bénédiction, rempli de ta bénédiction, rempli de solutions, Seigneur, car nous savons que les difficultés de cette vie tente, Seigneur, à nous abattre, à nous éloigner de ta face, à nous éloigner des pluies de bénédiction que tu réserves pour nous. Nous te disons merci, Seigneur. Merci pour tout ce que tu vas faire, Seigneur, et que tout ce que tu feras dans notre vie chaque jour, Seigneur. Remplis notre batterie spirituelle pendant cette semaine et que nous chantions ta gloire et ta gloire partout que nous aurons à y passer, Seigneur. Nous te disons merci au nom de ton Fils bien-aimé Jésus-Christ, notre Sauveur et divin, éternel. À lui soit la gloire au siècle des siècles. Amen.